Baengh orn nyei mienh muoz-doic duqv buangh loh. Zorqv yietv taux zunv mienh muoz-doic baengh orn yiem longx nyei oc. Ziux ganh ka'ndau mienh muoz-doic hnoi. Hitv naaiv biei norm lengh ziangh hoc mienh muoz-doic mingh ndiev jouh wuov. Njang nor taux jouh mingh saa lomc nor, jouh gorngv wuov jiex mbong lungh duih mbiungc nor, mingh lorz gau, buatc njaih mv buatc naaiv mienh muoz-doic. Yietv duih mbiungc naaiv ninh gorngv njaih cuotv aqv nor, maaih seix mingh mangc gaax. Haih buatc nyei dauh mv buatc, taux naaiv jauv ndorqc. Yietc ndiev mi'aqv. Bueix jouh wuov, ih ndorm jiez sin daaih nziouv nyei mi'aqv. Mingh saau ninh bueix muonz, ih muonz jiex lomc mangc gaax. Haih buatc nyungc mv buatc mienh muoz-doic taux ndau cie aengx donc donc nyei zaeqv jangv mbaeqv nor. Cie camv mienh muoz-doic, naaiv dorngx cie zaeqv nyei. Mv lauh ndongc haaix daaih ninh mbuo guon naaiv mienh muoz-doic, maaih duqv 20 lengh hnoi dorngx maiv lorqc ninh guon naaiv mienh muoz-doic. Guon liuz nor mbuo oix mingh saau yaac saau duqv nyei lorqc, lorz dieh nyungc hnangv. Gorngv njaih nyei jauv, jiepv nyei jauv yaac guon yaac wuov mienh muoz-doic. Caux jienv mingh mangc gaax njang hnoi mbuo mingh bueix muonz fai i muonz maiv mienh muoz-doic. Duih mbiungc daaih naaiv oix zuqc jiex lomc saau nor. Ih hnoi naaiv cie mv zaeqv, yietc gau naaiv mv deix dorngx cie zaeqv. Mv baac ih hnoi naaiv mv zaeqv, huaav bung zaeqv, huaav bung donc daaih aqv. Yie mbuo mv bung baac nor wuov buatc mingh duqv jiex nyei mienh muoz-doic. Huaav bung naaiv zaeqv loh gaax. Cie ndaauv mienh muoz-doic. Tor ga'naaiv cie ndaauv nor, ga'ndaauv ndaauv jangx douc nyei nor. Mangc gaax. Mv maaih nyungc cie ndaauv naaiv mbuo maiv ndau wuov ga'naaiv daaih longc yiem oc. Dongh nyungc ga'naaiv daaih tor, fungx ga'naaiv, fungx mingh fungx daaih fungx hietv jienv ndau hei laaix wuov, ga'naaiv nyanc lui houx laaix. Tor nzunc mv zeiz zoqc leiz mienh muoz-doic naaic. Maaih deix ziangh baeqv, ziangh baeqv nqanx nyei oc. Mbuo mienh waac duqv heuc nyungc hiuv lorqc. Cie, cie ndaauv hnangv lorqc. Borqv nzoih yaac kang, borqv yaac kang nyei. Mingh mangc gaax mv nzunc haih buatc nyungc fai mv buatc loh, mienh muoz-doic. Lorz nyanc lorz nyei jauv naaiv ninh, wuov mbuo gorngv mv zuqc hnamv daaih daaih. Mingh daaih buatc naaiv nor yaac mv buatc yaac maaih mienh muoz-doic oix buatc nzunc naaiv yaac guaih zungv mbungv mingh cuotv ndau jauv daaih bun mbuo buatc nyei mienh muoz-doic mv hiuv aqv. Yie mbuo caux jienv mbuo mingh gaax yie mbuo bueix zingx muonz loh mienh muoz-doic. Zanc daaih dorng mingh, mv gaengh taux jouh wuov. Maaih norm ziangh hoc nyei dorngx mbuo mienh muoz-doic. Yiem nyei biauv mingh jouh wuov maaih i norm, i norm lengh ziangh hoc go nyei. Zien saa lomc naaic jiex ndorm mingh nziouv nyei lorqc mv baac gorngv yiem haaix biauv mingh naaic, hitv deix naaic ndaamv muonz naaic zuqc mingh wuov, mv duqv bueix njormh wuov. Gorngv mingh bueix jouh wuov naaiv se jiex ndorm duqv mbu'ziex ziangh hoc biei norm yaac mbeqc, biaa norm mbeqc cuotv jauv nor, bueix daaih dangh. Se mv bueix daaih deix m'zing nyuiz haic mingh saauv hinv naaiv, mangc mv buatc, mangc mv buatc njaih mv bei. Njiec wuov naaiv yiem jouh mingh naaiv mv go. Yietc norm ziangh hoc mv bei, Norm lengh deix dien maiv taux mi'aqv aqv. Cie, buatc jauv lamh zeiv nor, mv hiuv. Jauv njuotv oc, mienh muoz-doic aac. Jauv nor, jauv njuotv, jauv kuengx oc. Mv douc donc nzengc loh, mienh muoz-doic. Aengx maaih 30 lengh maiv taux jouh mbuo yiem wuov norm laangz, norm mungv. Manc-manc mingh hnangv. Mingh naaiv biaa dimv lengh loh, mienh muoz-doic. Mv lauh ndongc haaix meih janx tiuv ziangh hoc loh, mienh muoz-doic, yie jangx mv duqv. Jangx zuqc jangx mv lauh nor, tiuv ziangh hoc da'nqaang yietc norm ziangh hoc nor. Maiv go ndongc haaix loh, mienh muoz-doic aac. Naaiv aav lamh taux ninh mbuo norm mungv aqv. Mv hitv naaiv juqv norm ziangh hoc loh, mienh muoz-doic. Weic muonc jouh wuov, gaax mbuo zoux haaix nyungc aqv deix. Njang hnoi mangc gaax mbuo mingh nyei jauv yaac hnangv nor. Taux daaih loh, mienh muoz-doic. Jouh mbuo jienv maengx hnangv. Guoqv jienv maengx hnangv. Ih muonz naaiv bueix muonz naaiv liuz hnangv gorngv wuov, ndau lungh njang njang jiez sin daaih faaux lomc, mingh saau lomc loh, mienh muoz-doic. Lauh deix miev lorqc yie. Mba'hnoi dongh mingh wuov, mienh muoz-doic mangc nyei clip nyei fai dongh yie caux gauv mingh wuov ni. Caux gauv mingh wuov dongh jouh buonv njaih wuov, yie mbuo mingh lorz njaih wuov mborqc mingh ni naaic. Da'cai zanc da'miev naaiv mienh muoz-doic. Lauh deix miev loh. Ih hnoi njiec daaih caux jouh mingh mangc gaax hnangv nor. Buatc nyungc fai mv buatc nyungc, mienh muoz-doic. Ndorm maiv 4 mong maiv jiez sin daaih mingh maiv lorqc, jouh zuqc mingh nziouv nyei maiv lorqc, mienh muoz-doic. Norm mungv naaiv zinh ndaangc faix nyei zanc hlo zanc loh, mienh muoz-doic. Jouh mbuo ndau hnangv go lorqc, jienv maengx mv bei. Lauh deix mv daaih jangx nangh duqv. Mienh muoz, norm clip buangh mbuo nzengc jiex naaiv oc. Laengz zingh mbuo guangc zoux mangc. Bun mbuo mangc mienh dauh dauh sin zaangc wangc siangx baengh orn nyei, maiv zeiz maiv naanc. Buangh mbuo tin norm clip, bun mbuo dauh dauh njien-youh orn-lorqc nyei. Mangc caux jienv mingh gaax deix mbuo mingh gaax haaix nor, duqv nyungc fai mv duqv, mienh muoz-doic. Mbuoqc naaiv loh.